Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, pendant qu'on me dit sans cesse, où est ton Dieu? Je me rappelle avec effusion de cœur, quand je marchais entouré de la foule, et que je m'avançais à sa tête vers la maison de Dieu, au milieu des cris de joie et des actions de grâce, d'une multitude en fête. Pourquoi t'as battu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Seigneur bien-aimé, comme la biche soupire après l'eau vive, mon âme soupire après toi dès ce matin. Mon cœur a soif de ton amour, mes pensées t'élèvent comme l'encens qui monte vers le ciel. Quand mes larmes deviennent ma nourriture, rappelle-moi, Seigneur, que ton regard ne m'abandonne jamais. Quand mon âme s'abat, redonne-moi l'espérance de ton salut. Ce matin, je dépose mes inquiétudes à tes pieds. Fais couler sur ma vie ton eau pure qui restaure, et remplis ma maison de la joie de ta présence. Tu es mon salut, mon rocher et mon Dieu. Je t'élève mes mains et mon cœur, dans l'amour et dans la confiance. Amen. Louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche, et le glaive à deux tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations, pour infliger des châtiments au peuple, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs grands avec des ceps de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit, c'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Seigneur Tout-Puissant, nous élevons nos voix vers toi en ce jour, car tu es notre Créateur, notre Roi et notre Libérateur. Comme Israël s'est réjoui en ton nom, nous aussi nous voulons danser devant toi, avec nos cœurs remplis d'allégresse. Reçois nos chants comme un parfum d'adoration, et que nos louanges montent vers toi comme une offrande pure. Père, nous reconnaissons que tu prends plaisir en ton peuple, et que tu couronnes ceux qui sont abattus de salut et de gloire. Élève nos vies au-dessus de nos combats, fortifie-nous quand nos forces déclinent, et mets dans notre bouche un chant nouveau, un chant de victoire et de reconnaissance. Que tes louanges ne s'éteignent jamais sur nos lèvres, même dans la nuit de nos épreuves. Seigneur, place ton glaive spirituel dans nos mains, afin que nous combattions non contre la chair et le sang, mais contre les puissances des ténèbres qui cherchent à nous voler la paix. Brise les chaînes qui enferment les familles, détruis les forteresses de l'ennemi et libère ton peuple dans la gloire. Nous déclarons que ton jugement est juste et que ton règne demeure à jamais. Nous nous unissons dans la joie de ton salut, confiant que ta main nous accompagne et que ta lumière nous éclaire jusqu'aux extrémités de la terre. Père,
Que nos vies deviennent des témoignages vivants de ton amour, et que notre maison soit un sanctuaire, où ton Saint-Esprit demeure éternellement. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons prié, et nous t'exaltons pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur de gloire et de lumière, aujourd'hui je t'élève ma voix comme un chant d'espérance. Devant toi, je présente toutes les familles, tous les cœurs qui cherchent la paix, tous ceux qui traversent la nuit, et ont soif d'une aurore nouvelle. Ô Jésus, soleil levant qui jamais ne s'éteint, viens illuminer chaque personne qui entend cette prière. Que ton amour touche leur esprit, que ta paix envahisse leur âme, et que ton feu sacré les attire vers la vérité qui libère. Seigneur, fais de cette page un canal de bénédiction, un phare qui guide les âmes fatiguées, un refuge pour les familles qui crient vers toi. Que chaque mot proclamé ici soit semence de joie, et que ceux qui écoutent sentent ton souffle vivant les envelopper. Ô Dieu, attire à toi les cœurs blessés, les enfants dispersés, les familles divisées, réunis-les dans ton amour, et fais que ce lieu devienne un jardin spirituel, où les âmes fleurissent à la gloire de ton nom. Nous te consacrons cette œuvre, Seigneur, et nous croyons que par ton Esprit Saint, elle sera une source de délivrance, de foi et d'espérance pour tous ceux qui y viendront. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes, mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure, et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, pendant qu'on me dit sans cesse « Où est ton Dieu ?» Je me rappelle avec effusion de cœur, quand je marchais entouré de la foule et que je m'avançais à sa tête vers la maison de Dieu, au milieu des cris de joie et des actions de grâce, d'une multitude en fête. Pourquoi t'as battu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Seigneur bien-aimé, comme la biche soupire après l'eau vive, mon âme soupire après toi dès ce matin. Mon cœur a soif de ton amour, mes pensées t'élèvent comme l'encens qui monte vers le ciel. Quand mes larmes deviennent ma nourriture, rappelle-moi, Seigneur, que ton regard ne m'abandonne jamais. Quand mon âme s'abat, redonne-moi l'espérance de ton salut. Ce matin, je dépose mes inquiétudes à tes pieds. Fais couler sur ma vie ton eau pure qui restaure et remplis ma maison de la joie de ta présence. Tu es mon salut, mon rocher et mon Dieu. Je t'élève mes mains et mon cœur, dans l'amour et dans la confiance. Amen.
Louez l'Éternel. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses, qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches. Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche, et le glaive à 2 tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations, pour infliger des châtiments au peuple, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs grands avec des ceps de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit, c'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Seigneur Tout-Puissant, nous élevons nos voix vers toi en ce jour, car tu es notre Créateur, notre Roi et notre Libérateur. Comme Israël s'est réjoui en ton nom, nous aussi nous voulons danser devant toi, avec nos cœurs remplis d'allégresse. Reçois nos chants comme un parfum d'adoration, et que nos louanges montent vers toi comme une offrande pure. Père, nous reconnaissons que tu prends plaisir en ton peuple, et que tu couronnes ceux qui sont abattus de salut et de gloire. Élève nos vies au-dessus de nos combats, fortifie-nous quand nos forces déclinent, et mets dans notre bouche un chant nouveau, un chant de victoire et de reconnaissance. Que tes louanges ne s'éteignent jamais sur nos lèvres, même dans la nuit de nos épreuves. Seigneur, place ton glaive spirituel dans nos mains, afin que nous combattions non contre la chair et le sang, mais contre les puissances des ténèbres qui cherchent à nous voler la paix. Brise les chaînes qui enferment les familles, détruis les forteresses de l'ennemi et libère ton peuple dans la gloire. Nous déclarons que ton jugement est juste et que ton règne demeure à jamais. Nous nous unissons dans la joie de ton salut, confiant que ta main nous accompagne et que ta lumière nous éclaire jusqu'aux extrémités de la terre. Père, que nos vies deviennent des témoignages vivants de ton amour et que notre maison soit un sanctuaire où ton Saint-Esprit demeure éternellement. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous t'avons prié et nous t'exaltons pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur de gloire et de lumière, aujourd'hui je t'élève ma voix comme un chant d'espérance. Devant toi, je présente toutes les familles, tous les cœurs qui cherchent la paix, tous ceux qui traversent la nuit et ont soif d'une aurore nouvelle. Ô Jésus, soleil levant qui jamais ne s'éteint, viens illuminer chaque personne qui entend cette prière. Que ton amour touche leur esprit, que ta paix envahisse leur âme, et que ton feu sacré les attire vers la vérité qui libère. Seigneur, fais de cette page un canal de bénédiction, un phare qui guide les âmes fatiguées, un refuge pour les familles qui crient vers toi. Que chaque mot proclamé ici soit semence de joie, et que ceux qui écoutent sentent ton souffle vivant les envelopper. Ô Dieu, attire à toi les cœurs blessés, les enfants dispersés, les familles divisées, réunis-les dans ton amour et fais que ce lieu devienne un jardin spirituel, où les âmes fleurissent à la gloire de ton nom. Nous te consacrons cette œuvre, Seigneur, et nous croyons que par ton Esprit Saint, elle sera une source de délivrance, de foi et d'espérance pour tous ceux qui y viendront. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne la lumière à mes yeux, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans mon cœur, à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Ce psaume est le cri d'un cœur accablé par l'épreuve, qui ne voit plus la lumière au bout du tunnel. Le Seigneur exprime la douleur de celui qui se sent abandonné, oublié par Dieu. N'est-ce pas parfois notre expérience? Quand la maladie, les soucis financiers, les divisions familiales ou la solitude pèsent, nous pouvons avoir l'impression que Dieu nous laisse seuls. Mais ce psaume nous enseigne une leçon précieuse. La prière est un pont entre la souffrance et la confiance. Le psalmiste commence dans les larmes,
mais il termine dans la louange. Cela veut dire que la vraie prière n'est pas un simple exutoire, mais un chemin de transformation intérieure. Quand nous osons déposer nos plaintes, nos frustrations, nos jusqu'à quand devant Dieu, nous découvrons qu'il ne nous abandonne pas. Dans le silence même, son amour demeure. Et c'est cette certitude qui change la lamentation en espérance.